Fañssán zagar mazé fañssó maincóttun fañs kisímma cisoré muhábbotor sáñte kobul gorí luwa tuáñlla bóli bicí bála. Ek nombor óilde dustó ólor hádiya, tuáñre uggúa dustóye ekkán hádiya diyé, hádiya nan dorhar foillé cósta ók, tuáñ foijjonto kobul gorí luwa tuáñlla bóli bicí bála. Dui nombor, maa bafor hókum. Óite fare maa bafor hókum nan tuáñlla bóli uldha óibo, toó foijjonto mani loon nan tuáñlla bóli bicí bála. Tin nombor, nosíhat goróyar nosíhator hotáre mani loon nan tuáñlla bála. Óite fare tuáñlla nosíhat nan tita óibo, toó foijjonto kobul gorí luwa tuáñlla bóli bicí faida. Sair nombor, gorif maincór dawot. Gorif manúic uggúaye tuáñre dawot diyé. Óite fare tuáñr tokolifor woktót mazé diyé dé óile óddo, tuáñttún mockil óile óddo, gorifor dawot doon nan tuáñlla bóli bicí bála. Fañs nombor, bála maiyafuaindor muhábbot. Óite fare maiyafua íbar muk hala ók, céhera hala ók, séganat ók, toó foijjonto bála maiyafuar muhábbot kobul gorí luwa tuáñlla bóli bicí bála.